Horas ma hata di tingki on. Ima tutu pahompum hamu, inang Ina Bisuk jala pahompum Ina Borak. Ima tutu hamu tu hula-hula na Angka jabatan na denggan di tingki mangihut on. Molo tung di partiga-tiga tutu hamu angka amangboru mangula, di Debata angka tiri kata mamola tu angka na denggan mangihut on. Songon i amangboru, sataon ma di holan nami songon hata ni situa-tua. Asa mago ma na marhalto. Tes, tes. Di songon i ma angka amangboru. Di na ro pe hami annon di na laho patiruhon tu olo ni boru nami dohot hela nami. Tu songon dia ma annon na boi tarpatupa hami hula-hula on. Dipasahathon silas ni roha tu hela dohot boru nami. Las ma rohamu angka amangboru. Asa dapot ma sorekon ni situa-tua. Na tintin ma na tinopa, golang-golang ma na pangarahutna. Tung otik songon i ma na sipaingot pasahaton nami tu hamu amangboru nami. Tuhanta Debata ma manggohi pasu-pasu. Ima tutu. Songon i ma di hamu parmusik nami. Gabe, raja. Di na borhat nami, di na laho mangabe-ngabei boru nami. Baen damang ma di hami gondang mula-mula, laos pada mula ma tu gondang somba-somba. Mauliate ma amang na malo nami di holong pangidoan nami. Gabe mangido ma hami tu hamuna. Asa baen damang di hami gondang liat-liat, asa di panggabean, di parhorasan, lumobi ma di hela dohot boru nami. Baen damang ma gondang liat-liat. Songon i ma na boi dohonon nami ma ro dohot di situa-tua. Asa tingki ma golang-golang pangarahutna. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami di pangkasar roha ni hela dohot boru nami. Sai godang ma pinasuna, sai godang boti ma hami amangboru. Emma tutu, gabe ma jala horas raja nami raja bolon. Di naung ro hamu marmeme ari on, nang di hami saluhutna raja ni pargellengonmuna, di lambung Tuhan ma di hami angka silas ni roha tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma songon nidok ni situa-tua. Asa bagot ma na marhalto, dolok na marlobean. Horas ma hami raja ni pargellengonmuna na manjalo, tu na singkat ni hamu hulahula nami na manjalo. Inang mual tio binahen tu pandohatan. Baen damang nami sitio-tio, las ma dohot ma tu hasahatan. Partongasaripeon anak dohot parumaen nami, di bagasan partingkian on raja nami, ro do hami raja ni pargellengonmuna tu adopanmuna, i ma songon na tudu-tudu ni sipanganon. Tung songon na angka raja nami, martangiang ma raja i tu joloan ni ari on. Asa anggiat di hami saluhutna raja ni pargellengonmuna, asa ditambai Debata di hami angka pansarian. Asa boi nami tu hamuna maradophon hamu angka hulahula nami. Asa dohonon nami ma raja nami songon nidok ni situa-tua, sititi ma sigompa, golang-golang. Malo ma hita angka inang, raja nami na boi tarpasahat hami di partingkian on songon tudu-tudu ni sipanganon, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Mauliate. Jala. Apa hai si? Baik, sudah pindah nih. Tabantu, tabantu, tabantu. Pasu-pasu parbagasan. Dohot hela nami, alani bagas ni roha nami mandapothon hamu amangboru, buat hami do dengke na mokmok, dengke sinudur-udur, dengke tio na laho panganonmuna. Asi ma tong roha ni Amanta na martua Debata, anggiat gabe sipanganon parhimasan, jala sipanganon hahipason tu pamatangmuna saluhutna amangboru nami. Tung songon on pe angka amangboru. Oke, tabahan ma. Dengke na mokmok, dengke tio, dengke sahat na boi tarpatupa hami tu hula. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondimuna. Apa si? Las ma roha ni situa-tua. Asa sititi ma sigompa, golang-golang ma pangarahutna. Tung songon on pe dengke na mokmok na boi tarpatupa hami tu hula. Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Sidok boti ma hami angka amangboru. Tajalang be ma angka na jolonta. Torang, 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 torang. Pinasahat ma tu tulang nami, Siringoringo. Karena ini dari orang Batak ataupun orang Tapanuli, lebih baiknya kami mohon maaf saja, Raja, Bere, ya. Di ho, Bere, Baba dohot tulang nami boru-boru. Tu roha. Ro hami tulangmuna. Laho mamboan. Laho bagi parsubang. Laho parsubang. Di las ni rohanta. Parsubang. Di naung diudurhon hamu nangkaningan. Laho. Boha masibagi parsubang. Ise do bahen? Oh, i do. Adong sibagi. Naposona marhite-hite Tuhanta. Alani ma, anggiat ma gabe rumah tangga na berbahagia, rumah tangga sioloi Tuhan, jala sioloi ajar ni natua-tua, ajaran tu na humaliang ma humaliang. Oh, na margota, na margota. Dongan sibagi na margota. Balik ma, Bere. Satu. Amare hita. Hami ma dengke na laho panganonmuna. Dohonon nami songon nidok ni natua-tua. Asa tinampuk ma bulung botik, satuk na so sadia angkup ni lomba mangan pasu-pasu ni Tuhanta. Molo pe tung songon on na boi tarpasahat hami laho panganonmuna, halasongonmuna di tingki on, sai Tuhanta ma di hamu na manggohi pasu-pasu. Horas tajalang. Iya. Tulang tingki marangkup. Tolu hami tulangmu, sada ma simatuam. Songon i nang di hamu roha sian. Di las ni rohanami, las ni roham. Martua jala marlas roha hami di bagasan sadari on, i ma boru hasian. Di naung dipasahat Tuhanta hamu hot ripe marhite-hite naposo ni Tuhanta. Dison diboan hami dengke sahat, dengke sitio, dengke simudur. Parhitean ma na tong pangidoan nami tu Amanta na martua Debata, saudut tu na dua ma hamu dohot helangkon dohot berengkon, boru hasian, sai dapot ma angka na uli na denggan tu joloan ni ari, dipasupasu Tuhan. Songon i ma tutu dengke sahat, sahat ma na uli, sahat ma na denggan tu tonga-tonga ni keluargamuna, dipasupasu Tuhanta Amanta na martua Debata. Dengke tio ma, tio ma angka mual sinumul ma tu angka na uli, dipasupasu Tuhanta. Dohonon nami songon situa-tua, asa sahat ma solu sahat tu bontean di dolok ni Tigaras, Dipasahat hami on tu hamuna, leleng ma hamu mangolu dipasupasu Tuhan, jala tongtong ma diramoti Tuhan. Agu hade hita parbomas. Paranak, ndang na martulis, ndang na marholit. Molo tung songon i amang, na boi tarpatupa hami, las ma rohamuna saluhutna di amang raja, inanta soripada. Asa dohonon nami ma songon dok ni situatua. Asa sititi ma sigompa, golang-golang. Bagi hamu dengke tu angka undanganta. Boru nami, boru nami. Sambil mardalan tu halaman, asa marsantabi hita, dengke. Molo tung adong na parjolo, adong na parpudi, las ma rohanta disi. Dia hamu angka lae nami, ro hamu tu son. Ro hamu tu son, urupi hamu hami. Nion ma jo parjolo, nion, nion. Nion ma jo parjolo. Sulo ma tu hasuhut. Tema, iba baen hamu. Dengke ma tu dongan tubu Tambatua, Daniel, Munte. Sulo ma tu tulang nami Siringoringo. Tu dongan tubu nami Tambatua, Ama Daniel Munte. Tu tulang Sihombing, tulang Robi Sihombing. Tu Ompu Felicia. Iba tu jo mangaleale, ia kami angka laengku. Amanta si Meliana Simbolon. Angka laengku ro tu son. Amanta si Rahel Simbolon. Marpesta hami, asa hujou hami angka na mangkaholongi hami. Songon i ma jo sora nami. Tadi on baru. Amborang. Pengantin, ro jo hamu tu son. Di angka paribanku, boan hamu jo tempat ni na laho sijalaonta. Nunga be? Ah, mauliate ma, tarsongon on nama ro partupa angka na mangkaholongi hami, aleale nami, dongan tubu, boru nang angka sisolhot, sude ma aleale. Nunga mangarade be hami di haroromuna na mangkaholongi hami. Alani i amang, di hamu na malo nami. Gabe, raja nami. Ala laho ro nama, laho ma angka dongan nami na mangkaholongi hami. Baen damang ma angka na ribur-ribur i. Mauliate. Baen. Musik. pelayanan anak dan lanjut usia Siborongborong. Alai jumolo amang inang, minta maaf hami, pimpinan nami kebetulan adong pesta musik di nasi. Jadi nasida titip salam nangkin tu pengantin. Damang dainang, tu hamu keluarga besar, tarlumobi natorasna Sidabutar. Naeng saur matua ma damang dainang. Pairing-iring pahompu, nang songon i pairing-iring amanta pahompu. Ima tutu. Di hamu pengantin, nunga manjalo paras lomak sari peong hamu. Ndang pola ganjang dohonon be mulana. Na gabe, na dua hamu gabe sada. Sada ma hamu tu dolok, sada tu toruan. Sada ma hamu siihuthon sudena angka ulaon ni bapa, nang songon i simatua. Ala dibaen hamu do marga Sidabutar ingkon olop do ho inang di angka adat ni Sidabutar. Unang holan adat ni oma dohot bapa. Alani sioloi ma hamu. Sioloi hata ni Tuhan, songon i sioloi ni hata ni natuatua. Asa songon hata ni natuatua mandokkon: Bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe di hamu riris, boru pe tongtong torop. Dison hami naeng manjalang ma hami. Naeng manjalang hami, baen hamu ma jo angkon siribur-ribur i amang. Mauliate. Ulang, ulang, ulang. Songon on pe, ito, mungkin tamu to, pesta ibu hatta ma. Jadi, di hamuna raja ni boru nami, raja i, Raja Sidabutar. Dison do hami mangambil sotik hata ni abangkon. Abang ma memang boru kuda. Jadi, di laengku do ibotongku. Taruli jala gok roha hita di bagasan tingki on. Lae, ito. Huboto do songon dia las ni rohamu nang ito. Alai molo pangidoanta tu Amanta na martua Debata, manggora na uli na denggan ma parhorasan tu angka na laengku na tolu nai. Na gabe boi pasahaton ni tulang angka sirupa ni tondina. Balga do rohanami, las do rohanami. Tubu magodang ni on berengkon di tonga-tonga ni keluargamuna. Alai manggora angka na uli na denggan parhorasan ma on tu berengku na tolu dohot ibeberengku. Ate ito, sehat-sehat ma itongku, songon i ma nang laengku ate. Didok natuatua, andor halumpang ninna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Nang saur matua ma ho laengku dohot ibotongku pangiring-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma da, dison hami ma ulos pansamot. Ulos na ganjang, ulos torop rambu, ulos na hapal. Parhitean nami ma martangiang tu Amanta na martua Debata. Torop ma pinompar ni hamuna, ganjang ma umurmuna, jala las ma rohamuna, sahat ro di saleleng ni lelengna. Dohonon nami ma songon natuatua, sahat ma inna solu, sahat tu bontean di dolok ni Tigaras, toho di tonga ni rindang ni bulan. Pasahaton nami molo songon tu ho laengku dohot ibotongku, leleng ma hamu mangolu sahat tu parhorasan dipasupasu Tuhan, jala sai tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma di hamuna pande nami. Gabe, gabe, raja. Ala naeng pasahathon ulos pansamot ma hami tu laengku dohot ibotongku. Baen damang ma musik na hombar tusi. Mauliate. Musik i da. Marungsi ma i sahat hami amang parmusik nami. Molo boi marbaubau india i jo baen hamu. Naeng pasahathon cenderamata hami tu namboru nami on. Lagu Inggris. Lagu India. posa do nang parmusik. Semoga cepat sembuh. Cepat sembuh. Okay. Yes, yes, thank you, thank you, thank you. Okay. Okay, selamat. Hata ni pandita nangkaning, na so jadi sirikmu jago so sinerang ni hamatean. Hata ni pandita ma i. Jadi hata putok do i, tolong hata ni pandita. Hata lam togu. Angka siapuna i ma na mardalan tu batangga di sadari on tu ari naeng ro pe. Jadi songon hata ni hata dohononku, tonggo songon hata ni pandita i, na so jadi sirang hamu jago so sinerang ni hatuaon. I ma sidohononku tu hamuna, jala dohononku hata ni umpasa tu hamuna, na ni ulaonta di bulan sadari on, di suri ari di bulan na denggan on. Asa bintang na rumiris ma inna tu ombun na suborok. Hinorhon ni ulaonta di sadari on, alang pe hamu ningkin tu hata, boru pe antong torop. Emma tutu. Asa sahat ma inna solu sahat tu bontean. Banua sahat ma baen ulos, ulos on tu hamuna, helangku dohot borungku. Tu pudi ni ari sai horas ma hamu jala gabean. Emma tutu. Boi, boi, baen tulang ma, baen ma tulang. Jadi mauliate ma di Amanta na martua Debata. Ala tung mangkilala do hita di asi ni rohana, boi hita marpungu di bagasan tingki on, di bagasan hahipason, jala di bagasan las ni roha. Marhite ma i tuntuna di tangiangmuna, tarlumobi tulangnami, hulahulanami, nang suang songon i di hita na mardongan tubu, nang di sude keluarga ni amangborunami, keluarga besar Sidabutar. Mauliate godang dipasahat rohanami tu hamu amangboru, di sude sada ni rohamuna, na gabe mandongani laengkon dohot ibotongkon, boi mardalan ulaon on sude di bagasan hahipason dohot las ni roha. Ndang hasuhatannami las ni rohanami amangboru dohot angka namborunami, martinangi ma Amanta na martua Debata, dipasiat ma tangiangnami, siganjang umur ma hamuna, tongtong dipasupasu Tuhan tu angka ari na mangihut. Songon i ma nang di ho boru hasian. Pertama mungkin saya sampaikan buat bereku, bereku yang sekaligus jadi helaku. Mungkin nanti lambat laun akan bisa saling mengerti. Yang pertama, tulang sampaikan, congratulations, successful for you. Your love only to Lumengga, oke? Oke, terima kasih banyak. Ya, semoga sukses selalu. Di ho boru hasian. Bapak uda benar-benar luar biasa. Bangga, bahagia, tidak terbilang sampai seperti apa. Sungguh bahagia sekali. Jadi, di ho boru hasian, hokkop ma nion helanami on, berenami on, naung gabe pinillit, gabe suamim. Tangiangnami sian hami sude bapa, angka ibotom, bapa udam sian Jakarta, anggiat ma keluarga na berbahagia ho selalu boru hasian, ganjang dope sidalananmu. Ini baru awal untuk tantangan ke depannya. Tapi kami akan percaya, peganglah apa yang disampaikan Tuhan, sebagaimana tertulis dalam Filipi 4 ayat 13. Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang telah memberikan kekuatan kepadaku. Bapa uda dan semua keluarga berharap, semoga boru kami selalu mengandalkan Tuhan. Apa pun yang terjadi dalam kehidupanmu, sukses, susah, duka, percayakan sama Tuhan bahwa itu semua terjadi adalah kehendak Tuhan. Itu kami percaya semua. Semoga boru kami semakin berbahagia setelah mendapatkan pemberkatan melalui naposanya Tuhan. Boru hasian, i ma tangiangnami, i ma pangidoannami, nangkin didokkon bapa, pasahatonnami ma ulos on, ulos holongnami ma tu ho boru hasian, manggomgom na uli, manggomgom na denggan, pangidoannami tu Amanta na martua Debata, hatop ma ho dililitan dormu boru hasian, asa adong na gabe silas ni roha di tongatonga ni keluarganta, keluarga besar pomparan Ompu Martomu. Boru hasian, didok natuatua, asa tubu ma ninna hariara di partungkoan ni huta. Tubu ma di ho anak na marsangap dohot boru na martua, donganmu ma antong sampe tu na sangap. Asa ruma ijuk ma mangadopi ruma gorga. Tubu ma di hamu anak na marbisuk dohot boru na lambas marroha. Asa sahat ma solu sahat tu bontean di dolok ni Tigaras. Pasahaton nami ma ulos on tu ho boru hasian dohot tu hela. Leleng ma hamu mangolu dipasupasu Tuhan, sahat tu parhorasan, sahat tu panggabean. Sai tongtong ma diramoti Tuhan. Jadi songon i ma nang di hamu pande nami. Ala na pasahathon ulos hela ma hami tu hela dohot boru nami. Gabe raja. Bere, hela nami. Rats. Rats Naiker. Sekarang sudah sah ya, jadi keluarga Batak. Kalau jadi keluarga Batak, di keluarga perempuan kita harus marhobas. Marhobas. Ya, melayani. Kita harus mau melayani. Nah, tanda kita melayani adalah ini namanya mandar hela. Mandar hela. Jadi kalau kita nanti datang ke rumah pihak wanita, kita harus siap mau melayani, ya. Demikian juga nanti kalau misalnya kita, di mana pun kita mempunyai ini yang sama. Pada saat kita menjadi di pihak paranak, kita dilayani oleh kita. Jadi kita, adat Batak itu adil. Tidak ada yang saling mengalahkan, ya. Bahkan saling melayani. Itulah saya mengenal adat Batak ini, itu yang saya pelajari. Tidak ada yang saling mengalahkan. Yang boru melayani, yang hula-hula mangelek, menyayangi, ya. Jadi harus aktif juga. Nanti kalau di sana, kalian aktif kan di sana, ya? Aktif dalam kumpulan Batak. Ya, tolong dibimbing nanti ya, Bu, ya. Nah, mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan. Inilah fungsinya kita sudah menjadi boru dalam adat Batak. Sekali lagi, selamat, ya. Semoga menjadi keluarga yang bahagia. Amang pande nami, naeng pasahathon padan helm nami, baen hamu ma musik na hombar tusi, Amang. Na girang-girang. Horas. Selamat kepada kedua mempelai. Semoga menjadi keluarga yang Molo hami nuaeng angka bapauna na pinompar ni Jakaris on, na mambaen ulos, ima ulos na laho mangkopor mandil dohot ulos na ganjang jala sidok tampuk. Ganjang ma tong umur ni tu joloan ni ari on, jala torop ma tong nang pinompar. Molo arga ni ulos i do, pola bere. Ulos i holan dalam nong dei. Alai pasupasu na sian Tuhan i ma jalo. Aku pun kau bilang terima kasih lah. Karena ini anakku ini, kita harus mencintai sama-sama. Kita udah ke gereja, udah dipasupasu. Karena kita harus pergi ke gereja supaya kita sehat dan walafiat dan seterusnya. Songon hata ni natuatua ma dohononku. Dibantikhon hujur ma inna tu topi ni tapian. Tu dia pe mangalangka helangku dohot borungku, sai tusi ma hamu dapotan pansamotan. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean. Annon dipasahat hami pe annon ulos on, sai sahat ma hamu gabean sahat tu parhorasan. Ima tutu. Parmusik nami. Nami, raja nami. Asa baen hami ma jo ulos tu boru nami dohot nami. Baen ma jo musik na hombar tusi. songon i ma ito. Bahkan tingki na naeng ro, ia tu dolok hamu dapotan hambangan na lomak, ia tu dolok hamu taruan dapotan na tio. Hupasahat hami do ulos on, dan kita bilang kami dong, biar kalian berbahagia untuk ke depan. Semoga tubuan anak, tubuan boru tu angka tingki na naeng ro. Asa bintang ma na rumiris di dolok ni Purbatua, anak pe jabu riris, boru torop, donganmu ma i sahat saur matua. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tusi hamu na dua mangalangka, tusi dapot parsaulian. Asa hupasahat hami do, asa sahat solu, sahat tu bontean, hupasahat hami do ulos sitorop namboan tu pahompungku. Sahat ma hamu horas jala gabe. Amang na marhaha nami. Gabe, gabe raja. Naeng hupasahaton nami ma, ima ulos sitorop rambu, tian angka na baen ma musik na baen tusi.